sari kaham jotono no horjarani ini sing haino hai sini di prahasteni joto luku phanero sing tini malaika dei sini uma bodol logo belai khino saksari ini singno maimuro songru charika ngai jotono no belai ka hambai desino dilli pedal yatra thai manjanero belai ka hambai iko sini tini bai songra belai ka kosto khlaika maimui songai ako berma butui budok hantau alu berma butui budok muya chakhoi di borani ko khongui nai ko rubu chuboi ora kasu dalam ini nai sa babi tai tam tong no sade debo tongo mirigla omo gangge mangso wak bahan Aku pergi besar aja lo kisahnya ni mahu ini apa no? belai khana phatun phajaga tini songlai tulai singo jagao eko salai tongo lamao batamuni bage gangge singja jagao samani jaga oro gangge mane chaui maya jaga to mondir ba oro niramis borok to saya hingga boni bage eko salai tongo sini dara kesong belai thokana gangla alu gudok muya chakhoi batima bai wak bahan alu belai kheno am sik dini pore engke iko yang jotono sini buma bodolok salai tongo yang sini dara itu thokana hantu putih thoka thoknai tamoni bagang ngangke sing tibra hastewa tokai sini culture sini berma bai sajana sini butirok sing masanani belai khena dugu engke aboni bisingo ini sing amo masaka engke belai khena khasrang bai jakha tamni bai engke masaya amsik manakmang tongmani yagulo ini tibra hastewa sing samana hake akran alu phanto berma butui engke wak bahan bai alu mui songka tamga wak bahan tondrok saimano tibra haste ni badewa bongyang wak bahan dok maya wak bahan dok bornya masaya engke dini bo kaisakok sing wak bahan dini jefru bongni hotelo sana nai furu boro belai khena asik laga haise belai khena wana masinja boro wana jago engke tei muya chakhi bo belai kheno mo batima bai engke belai kheno hogjak bai kha yang sini XM sini sar buddo o sawi tongo belai kheno khatung khajakai sini sakrasa dofani bagai hamjak nai boro phai manjak de yang sini madam songro boro belai khe kosto khai sak thare tini maimui songlai tini ora tujak belai ka hambai yang bo sini madam sini bai boro belai ka hambai khatung khajakai kosto khlai amse khasal ni tuwi borok suno tini sarina ni bagai tirfrani dilli watunani 3 din hai ayaka ba arai din traino borok tukha Des kaya umia wateng apa mene ngaya di sini aro station ko lagi ini je aro watin tang teknologi nai ro lagi ni ko rang kong mai chong bo rang tiri ro ngai bo ro ko lagi mia ko aro ko ega ka jara ka student dili student bo ro ko ngai dia ke ini dikai ini bina mala jabor ma central ni Ani di bahannya sampai lagi sudah tentu ini dilai ini semua lagi dekat sama bagai ini naik sebab ini bahasa tangka kan barawa tangga ini sini tak ada tangka Robin tangka kayak kalau jangan tangga ini jangan ada tangga lagi itu tabung coba lagi kabar tabung kaya nah hari mainnya hari mainnya hari belai khanya thogjak bai kha tamni bangge niko amo gangke
muyak budok Ama mo yan, aba budak. budok belake thokka budok Adam kothok singka. belake thokje bai khe Các cái thọ gà thọ cái gì? Chakui. Cái gì? Ngao ko tai sing bang ko na masaka. Cái gì là nó không thấy đấy mà. Cái ngao ko mai ma cha mai ke sima tong. nani Anh ba cái chini nana song, chini madam song de te phai nai rok, chini na bodol rok. Borong na mane phai play ham bai ma ro. Mane apsek ba cost ke borong ko ni yak bai no. Ngao ko somai ka ro songka. Somai yak bai chono sar phai ka. Mane ta pai chasi nai. Ekdom no ko mai ma cha mai ke ma tong ka. Anh ba cái ang kori na borong ma na thai. Ko kha bai phai play ham bai ma ro. sungtini amo sungai mani ang nijibo dongo jagao belake hasal haise 14 kilometer hai hasalo thangai o maimino songai bini tulaika belake no kafungkha tamuni hinge borok kubang ni maimu songna ba jotono salanya musumani bagai bokuri joto sini tipra hastewo tongna sini tipra sarok norok suno support Friday dofani kongna tisari Friday jotono utsahori ladi jotono suri ladi jotono prayer khaidi norok siwo 9 tarikh to sini Delhi jantar mantar sini program o dinoro ginor suri ladi ngejara ti sinara final tipra haste ni sini takhuk te bukuk jamboro kubang borona phaga borona belai belaka pipe hambai maru tipra sarna hamjang mani bagai Diprani dofani yokna musumani bagai dini phai shop painai boroko borokno bo simai baksa himmaya phano borok phai shop komona belai belaka hambai haise suka ada semua satu hai mani ana ada semai mi satu hai mani suka anga taiman din satu punongo labu saro mai sungsa mon bagai sini madam Dina madam Bina Mala beron putih ko kantor akaran kantor akaran betul masak heuy kok mani gaduh mai dicen hambai Iko yang sini da rangsak dirpra bobo ini songtani logiwo tongkha bobo subasu khlaika yang sini tipra haste ni sini tipra sarana hamjak nai boro phai tini boro bosing bai jotono join palkheri phaka yang sini dara Robin sini haping tipini owner bobo sino chubachu khlaika tini o songtani belai ke chubachu khlaika haisibo piaba sagni ri khugei kolomte klai maimu songmani bo tini tabu bo maikisa samani pore bo rest khlaite mo jaga haino hai camera o boy ko sini tipra haste ni lukurona phunan baga haino hai bo live hai ka ba video khlaite mo Madam Salva nó không ăn nè, mang số cái, ở Madam Salva thì mi á, ăn gì thì có con quá, rồi có không ăn được, cái gì nó cao, cái gì cao, còn nó được bao nhiêu, tại chỉ này có mi á đó có sắc cá, phụ mà ba có một cái ngày xưa bà đi nó thằng này không được hay là gì á, bà cũng còn đi làm gì được á, cái này thì mà nó rồi có cái đó, đâu mà hay nhá, đó xong. Đó xong cũng sẽ cầm cầm nó rồi gọi là cùng nghĩa sắc thì được không đi bố bác cái tiền không lấy cho nên hả có không có cái cả Naji bama hai jaga o sengsalai jong yang o main road kia ba je jaga sing tongo mo to dormo ni kaisa mondir ba o mondiro salai maya nenglai maya ni bagai o jaga o neremis ni bagai sing obono obisingo saimenga sing audo na masala kya gange tabui ko ro jotono palbak sege chalai khopsa khom ni chalai tongo enak dino rohona tak dinai Lui da phai ka sir sagar nin to mayo pai thangka mai di teksa mai kila mase ni ang machalia. teksa na ni Tangge. Muy belai kalia. di sini di Macana. mui di sana budok re na chakhe di na Muy belai thokam bagi mai aku bodi nane mui go bodi nane Boja. chakhe kudok
Bena mesti kubang masih mai mo din na kini na sabay ko lang mo. mất rồi giờ cả nó mất rồi giờ đó tụi cả có hàng được đấy à có hàng đấy à 시작하죠. 많이 나. tao cái sini ados bo bahasa này bo খুব কষ্ট খাই কাটি দিয়ে সংবাদ জায়গা এক নম্বর কষ্ট খাই কেমন Ek nama ya. 4 number. Apa sih Robin babu. Itu kayaknya nih. Dia tahu kamera rom itu nggak ya? Sini cameraman. Kayak bangga sini mana sini hati TV ini. Honor. Sini brother Robin Kalai. Thank you so much. Belai kai. Ojo ka help kai sini Saliman. Kalian. cá đến nước một sao được cái sao nước một sao được cái sao đâu nhìn cái mày là tam không nào áo vật cái lên vào nó cộng lên đi có lên bên đó còn tất cả này để khai